Sipini nilitum KSA Bukla District Committee pen lada sentara hi thilom nilitum khonta hini aphan labang so dharna dolo sigache song nang ko aputha ke lalo non he jo litum lamdon kache togalong la close 2.3 ba nilitum chedon nunde pula bang so ang thek che paklang lo la solo ko nilitum ICF duning tu ke akola autonomous state batela article 244 a Indian constitution long edo la sobata pa chunai nilitum la soni aputha nilitum pini jase mette lada dharna ba dolo silalo nilitum bang Mathalo, je tum las bangso lamdon kache togalong ke nitum kabilo chale song hen ben tami lada momsam long ke bange nil tum alang litum han churu par piklo pen kurwang thupa jilo sila puson dak hong long na te pot la pen halak dak latum alang tum ke dam tang ni phai pli bangso september chek lolong lamdon kache togalong penangana close do kedo ana close tami nil tum thange jong dama thai la pen nil tum puitung ke jada close jong tami siala da sala bang suwa close no esi ke thitan kan hok tan etum karbiang lo ke do the barim the so tum pan isi kan hok thitan do la ke na tum long si e close la bang so e code lo lang lo plutan ne na tum 2.3 hala da close 2.3 ko thek long jala da bang ke sit ke ba bang ke da ke do ana ke phansi long po biasa si open city dia lo hala da bang asi la bang so putang nil tum ke chedon nun de lo la so putang sen tum badak bhana do lo la bang ke bang jala ni tame ni tum la bang so sit ke ang hoi ka prek akhe tumani PG pulong ni tum kan bilu solia pula lang mun jona sini tum bange la son sini tum ke dam ta ni tame bolong kama chilong da chesong lo la bang pini le thota ni tum bolong Bukla District Committee benda patir ki se talong tame ni tum bang so thana tame tum la pen la solo ko ni tum Artikel 244F tame itu bang penangan karbiang lo arat la pentimasor arat tu maning kelo ya la bangso lamdon ka cek toka long ke autonomous state ke nang pipo bon pu bang ning kelo itu mana ning kelo na wai pip tame hala dak bang ke avede lo artikel 244F bang ke na mai ning tu pik kanja lo pi ko son pene alang litu risim song trok risim tang ta kyora song dum tala bang ke tok konon de lo la kunane ka tik kana hau to ka theklo la si la so lo ko tang ni tu mange puthot hala so a close long mate e kor long tok kon pe de eli tumba hempre ka che song ke avede na ku ma pula pukali je hempre ka me tu che song bom ne chala dak tok kon pe de ko si tum pajut ko i pula pusong ali je itu penangan awe de fu awe tum na che song lo je hempre ka phange je ni tu kar bilo chale song me tame apa ta che song lo je ni tum la ke se long si member dolo pulo tai ne tu ke chengsi ke fa hormones ke la bange tu hempre phange ni dolo je la bang so hempre plans tame ni tum mange ka che song mange ahir pang tang rapu athema non ke do bom lagi tum langnam pulo tang de BJP government tum alang litum tame nili sosaling tum ke de tame punang ko palam na ke je alang litum itum han election aprang tame manifesto long tame nang che tok dolo la son de BJP tum campaign rally ke bang tu tame akhe lo pen bang lo akhe the tum nane apa kiruni long tame akhe tan bang lo tong mukal long bus tame ko mane Ramnath Singh bang lo la puson si penan hempre ka farman in tum han nang che chaduk piklo je non he jo recently la ke damtang na MLA election aprang tame manifesto long tok dolo la penon da Assam Chief Minister tame Dr. Himanta Biswa Sarma tame ningjelo je dak BJP sarkar long si bang lo plutang de hemprek bange mate article 244A by na pachun tu tang de non ge ang constitution to cover je central long talo state long the people si non ade itum la Himanta Biswa Sarma tala bang so lam don na to on de lo la pe tu mana pachun je de lo sila bang tu mingduk piklo la sini tum la hemprek ka phan no tame tum kai ke tame che song deng ver je pini ge ni tu Bukla District Committee ben je song chala ako ke bang gilar ni tum la bang so Bukla District Committee angka alo ni tum along la bang so hemprek putak tame tum je song phan tame step bank kon ko dan council ba sarkar panang itu puji sarkar mani puji kang tunge lalo je nili tum demand ke lake article 244A ke lake prabjin men chunang ko athema alang li tum tame apatai tin lo rata soban chong je pe ni tum da nang pipo bon bu se article 244A kar ia joine si itum tame joglo pa hailo la pen alang li tum non ada itum nang pipere bangke lage ning dulu si alang li tum itum man ladang non itum langdam lo plotane karbi yang long risoi jang no penan katiku penang ka sista dulu je tum ladak kechau le awal side tame kai ke tame hangjo hangja si theklo la soji non go kone bom tame kai ke tame che song bom admission lama yu tame na son thakta je itum da karbi yang long risoi jang tum tame da kechau li tum to pik pik lo ke
kere tum to pilo BA pass MA pass high secondary metric pass tum to pilo aningkan nang si metric ke pass tum to ke palo BA pass MA pass tum ke palo tanggal la tum hanong si job awar site tamne tipe pulo tang de kupuson lo lasi isi solution ke lalo je lage article 243 amate hemprek ba na pa chunang po je hemprek le chun lo pulo tang de itum anu tin dame rengdok rengni dolong po busini tum mage so dak pang so par han par ge lasi job po si tum ma ke mang article 243 e bang na pa chun piwek nang po